DCGB, ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, daing pagkikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunya na biyernes. Kami ang matudkan bareta. Ako po, si Jasmine Balolon. Ako ma po si Edwin Peralta. Enot sa headlines kan mga bareta. Sobra sa 700,000 pesos na kantidad din mga uncertified products. Renaot kan DTI Bicol, parte kan kampanya na masiguro ang kaligtasan asin pagsunod sa product standards. 270 na mga harong nagibo sa light materials tinumpos nin kalayo sa sulo na nangyari sa Banuyo, Pilar, Sorsogon. 50 mga kababaihan sa Barangay Rawis, Legazpi City, beneficiaryo kan Compassion Project kan DENR Bicol. Memorandum of Agreement para sa pinahiwas na tarabasa program pinirmahan kan DepEd asin DSWD Bicol. Sa lado nasyonal, pag-arestar kay dating Presidente Rodrigo Duterte dahil maresulta sa political instability. Senator Bato de la Rosa hahagadon kay Senate President Cheese Escudero na daingo na siya ipag-surrender sa ICC in kaso magluwas na ang arrest warrant kontra sa iya. Dating pulis nagdimitir sa trabaho dalang sa pag-arestar kay Duterte. AFP pinahimutikan ang mga report na military resignation bilang suporta kay dating Presidente Duterte. Sa ibang nasyon, resulta kan pagtripon ninda kan Estados Unidos sa sa Saudi Arabia ipigiras ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Baretang sports, British boxer Chris Eubank pinatawan nin $129,000 na multa dahil sa pagbadol nin bunay sa kapwa niyang British boxer. Ngunyan si detalles kan bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Sobra sa 700,000 pesos ang kantidad kan nakonfiskar na mga uncertified products na rinaot kan Department of Trade and Industry Bicol bilang parte kan sindang padagos na esperso na masiguro ang consumer safety asin pagsunod sa product standards. Sigun kay DTI Bicol Regional Director Dindo Nabol, kasabay sa mga nakonfiskar iyo ang mga plywood, sanitary pipes, motorcycle inner tubes, electrical appliances, steel wires, monoblock chair, extension wires, motorcycle helmet, asin PV pipes para sa potable water. Sinabi niya na ginibo ang disposal activity kasabay kan pag-obserba kan World Consumer Rights Day. Tinawan ni doon kan DTI na ang siring na inisyatibo sa rong paagi para masabutan kan publiko may kinaraman sa patakot na darakan mga bako sertifikado asin substandard na mga produkto. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo-ohi ka, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Tinumpos nin kalayo ang 270 na mga harong nagibo sa light materials sa Purong Batia,
Barangay Banuyo, Pilar, Sorsogon, makalihis ang nangyaring sulo pasado alas 12 minuto, kasuhapon Marso 13. Sigun sa informasyon kan Bureau of Fire Protection Pilar, uminabot sa ikatulong alarma ang sulo dahilan para maapektaran ang residensya kan sobra sa 350 pamilya. Alas 2:02 nin hapon kan ideklarar kan mga bumbero na fire under control, asin alas 2:08 kan ideklarar na fire out ini. Nagtarabang sa pagresponde digdi ang mga bumbero kan nasabing istasyon, katuwang ang BFP Donsol, BFP Pilar, BFP Castilla, BFP Sorsogon City, BFP Daraga, BFP Legazpi City, asin Filipino-Chinese volunteer hali sa Legazpi. Sinabi kan BFP Pilar na sa presente, pigi-imbestigaran paninda ang naging kausa asin kantidad kan danyos kan sulo sa nasabing lugar. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Bilang paghahanda sa posibleng epekto nin mga makukusog na linog, naging matriumpo ang ginibong National Simultaneous Earthquake Drill kasuudma sa gobyerno provincial kan Albay. Pinanginutan ang aktibidad kan Albay Public Safety and Emergency Management Office kung saan nagpartisipar digdi ang mga empleados kan gobyerno provincial. Katuyuan kan aktibidad na may parumdum sa publiko ang mga lakdang, partikular na ang cover and hold na inutang pigagibo kung may linog. Naging posible na aktibidad sa tabang kan Office of Civil Defense, Bureau of Fire Protection, Philippine National Police, asin iba pang ahensya ng gobyerno. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Pinirmahana kan mga opisyal kan Department of Education Bicol asin Department of Social Welfare and Development Bicol ang sarong Memorandum of Agreement para sa mas pinahiwas na implementasyon kan Tarabasa program sa rehiyon. Sigon sa press release kan DepEd Bicol, sinabi ni Regional Director Gilbert Sadsad na ang kasunduan saro sa importanteng lakdang para sa mas mahiwas na pagtatabangan kan duwang ahensya para suportaran ang mga pag-eskwela kan mga kaakian. Piglalaoman na nasa 76 na eskwelahan asin sobra sa 2,000 na mga estudyante sa Albay, Camarines Sur asin Sorsogon ang mabibenepisyohan kaini. Sa irarong kan Tarabasa tutoring program, ang mga estudyante sa kolehiyo ang maserbing tutor sa mga struggling readers sa pampublikong o elementarya asin sinda ang magiging youth development workers na mangingenot sa nanay-tatay learning sessions asin makakaresibi nin cash for work, makalihis ang binding session kan pagtuturo asin learning activities. Piging ganyar kan Albay Provincial Person with Disability Affairs Office ang mga person with disability na magparehistro sa online Philippine Registry for Person with Disability System kan Department of Health. Ipiniliwanag ni Anisita Abion, pamayo ka nasabing opisina, na ang pagpaparehistro makakatabang para maka-aprobitsa rin mga benepisyo asin makakuan ng discount sa mga babakalon na produkto. Sa paagi man kani, makakatipon man sinda ng tamang datos asin statistics para sa pagbilog ng mga programa asin serbisyo na itatao sa inda. Ang mga PWD na daipa nakakapagparehistro pwedeng magpatabang sa pinakaraning Person with Disability Affairs Office o City o Municipal Social Welfare and Development Office sa sendang lugar para i-encode ang sendang mga informasyon. Nasa angatanan nin formal na reklamo kan Department of Trade and Industry Bicol ang 13 mga establishmento sa probinsya kan Albay asin Camarines Sur dahil sa pagbayolar sa standard law. Sigun ini kay DTI Albay Provincial Director Noel Bunao,
kung saan nagbayad ini nin magakanigong penalidad dahilan para distrusuhon kasuhapon ang sobra sa 700,000 pesos na kantidad ni nakumpiskar ng mga produkto. Ipinaliwanag ni Bunao na sa presente, nasa 111 na mga produkto na nangangaipon in mandatory certification ang sa indang pigbabantayan kaibahan na ang mga constructional materials, electrical as in consumer products. Sinabi ni Bunao na magpapadagos ang sa indang mga sa indang pag-inspeksyon as in monitoring kan mga negosyo sa rehiyon para masiguro na ang mga pigbabakal na produkto kan mga consumer ang salbado na gamiton. Singkwentang kababaihan sa Barangay Rawis, Legazpi City ang nakinabang sa Community Passion o Compassion Project ng Department of Environment and Natural Resources Office o Regional Office. Katuwang ang DNR Association of Career Executive, DNR Mines and Geosciences Bureau, as in DNR Employees Union. Sa mensahe ni DNR Bicol Regional Executive Director Francisco Milla Jr., pigminbid niya ang importanteng papel kan mga kababaihan sa laog ng pamilya asin sa komunidad. Kaibanan sa mga itanawaan mga food packs na kompesto ng bagas, grocery items, asin iba pang pangenot na pangangiipo. Ang programa kan DNR katakod kan selebrasyon kan National Women Month ngunyan na bulan. Ipigpagirumdom kan Albay Provincial Persons with Disabilities Affairs Office sa publiko ang importansya kan pagrehistro sa Persons with Disability o PWD Identification Card. Sigon kay Albay Provincial Persons with Disabilities Affairs Office Head Anesita Abion, ang mga developing projects base sa accurate data para sa epektibong programa asin mga aktibidad para sa PWDs sa Albay. Tinawan doon ni Abion na magiging madali sa gobyerno kung gabos na PWD may ID para sa mas accurate data na makakatabang sa proper programming design kan probinsya para sa nasabing sektor. Katakod kay ni pig-enganyar kan opisyal ang mga PWDs na magparehistro para maka-access sa mga benepisyo as in privileges na dapat maresibi kan mga ini hali sa gobyerno. Nabawi kan mga pulis ang iba-ibang klase nin bako lisensyadong armas, mga bala, asin pigtutuburan na ilegal na droga sa ginibong pananakyada sa Ragay, Camarines Sur, Kasuudma. Sa informasyon na ipinaluwas kan Camp Simeon Ola, sinakyada ang harong kan suspitsado na si alias Den sa kusog kan ipinaluwas na mandamiento de requisa o search warrant para sa pagsuway sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 as si Republic Act 10591 o Comprehensive Law on Firearms and Ammunition. Nakuha ang sarong kalibre 38 revolver, improvised shotgun, mga bala, sarong sachet ng shabu, asin iba-ibang drug paraphernalias. Sa ngunyan, piga-aram pa kan mga otoridad ang hiwas kan operasyon kan suspetsado asin ang posibleng illegal na aktibidad na pigagibo kaning. Nangapunan man ang pulisya sa publiko na maging maikmat asin makipagkooperar sa sendang kampanya kontra sa kriminalidad sa riyon. Nagkaigwanin Fire Safety Orientation and Hands-on Training ang Bureau of Fire Protection Region 5 bilang parte kan nationwide simultaneous earthquake drill sa Philippine National Police o PNP Region 5 sa Campo Simeon Ola, Legazpi City, Kasuhapon. Sa ensayo, ipigbahiling asin ipigtukdo ang tamang paggamit kan fire extinguisher para masiguro ang epektibong pagpalsok kan kalayo. Katuyuhan kan aktibidad na mapakusog ang karaman asin kahandaan kan mga tauhan kan PNP sa paghampang sa mga insidente ninsulo bilang parte kan disaster preparedness asin emergency response. Iyan ang primero gabdang kan mga barata.
An iba pa pagkatapos kay ni. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, mismo infrastruktura, finansya tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating approval ang sa tuyang congressman. Albayahet ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead ang at lahat, oh. Albay ahead ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. Pre, makinig ka muna. Tayong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa inyong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Grabe mo na namok, digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na tigiistaran kang namok. Sige, ringigan taan sa gurong. Itapot ka naman ang lumang ruweda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugdunan ng namok pag waraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdum kan Department of Health CHD Bicol. Segundo distrito, Kasuya, ang board member niya to. Kasuya, maasahan ta. Glenn Kasuya, makatawo, maka-Diyos, yan si Glenn Kasuya. Glenn Kasuya, ang board member ta. Digdi sa tuti, Glenn Kasuya na. Board member Glenn Kasuya. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang narang iniidolo. Ang matibay, mahigos, matinabang na abogado.
Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! DZGB Bareta alas 7. Bareta alas 7. Detalles kan Barata sa Lado Nacional. Nagtutubod ang duwang leader kan Kamara de Representantes na dai magdadaran in political instability sa Pilipinas ang ginimong pag-arestar kay dating Presidente Rodrigo Duterte. Kasabay kani tinawanin doon in the House Deputy Majority Leader asin La Union Representative Paulo Ortega asin House Assistant Majority Leader Jude Asedre na mantinidong makusog ang Pilipinas sa liderato ni Presidente Bongbong Marcos. Sa press conference, inapot sinda Ortega sin Asedre may kinaraman sa pangapudan ni dating presidential spokesperson Harry Roque sa publiko na magduman sa EDSA asin iprotesta ang pag-arestar kay Duterte. Sigun kay Ortega, sa hiling niya, babaloon kan mga ini na mag-revoke, magkondukta nin mga rally pero daiman inin makausa nin direktang instability. Sigun man kay Asedre, ang mga personalidad na nagre-revoke kay ito, iyo pa man giraray ang nagre-revoke mo niyan pero dai nangangahulugan na suportado sinda kan publiko. Magiganumduman, inarestar si Duterte may kinaraman sa pigatubang kaining kasong crime against humanity sa International Criminal Court. Hahagado ni Senator Ronald Bato de la Rosa kay Senate President Chis Escudero na daingo na siya isuko sa International Criminal Court o ICC in kaso magpaluwas na nin arrest warrant kontra sa iya. Sa phone patch interview kan mga reporter, sinabi ni De La Rosa na daipa niya nakakahuron si Escudero alagad plano niyang gibuhon ini sa mas lalong madaling panahon. Si De La Rosa ang hepe ka ito kan Philippine National Police kan ipautob ni dating Presidente Rodrigo Duterte ang war on drugs. Nahahampangon niyan sa Crimes Against Humanity case sa ICC ang dating presidente dahil sa pigsasabing extrajudicial killings sa iyang kampanya kontra droga. Pinayamutikan kan Philippine National Police ang mga informasyon na nagkaparang tauhan ninda ang nag-resign bilang suporta kay dating Presidente Rodrigo Duterte na inutang inarestar ka nakaangel daw sa kusog kan mandamento de aresto na ipinalawas kan International Criminal Court. Sinabi ni PNP spokesperson Brigadier General Jean Fajardo na inapot niya ang personahe asin wala paman ni nagdimitir sa serbisyo. Sinabi ni Fajardo na pigarespeto kan na polisya ang iba-ibang opinyon sa politika kan mga polis alagad kay puan na magsunod pamanggiraray sa ethical standards. Sa 235,000 na tauhan kan polisya, gabos may kanya-kanyang religious asin political belief asin pagrespeto ini ang liderato kan na PNP. Alagad kung ipapahayag ang lado mantang nasa laupakan na polisya, gustong sabiyon na nagiging partisan na ini asin sa hiling ninda bako ini tama sigun pa sa tagapagtaram kan polisya. Ipinahayag ni Armed Forces of the Philippines o AFP spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla na bako pa beripikado ang mga report na may nagkapirang tauhan kan AFP na nagdimitir sa indang trabaho bilang suporta kay dating Presidente Rodrigo Duterte. Sinabi ni Padilla na ang mga reports manungod sa mga tauhan kan Puwersa Armadas kan Pilipinas na nagre-resign bilang suporta kay dating Presidente Duterte
bako pang beripikado sa sangunyan. Sinabi pa niyang mantinidong fiel sa mandato ang AFP na idepensa ang nasyon asin magserbi sa mga Pilipino. Dagdag pa ni Padilla na ang AFP mantinidong profesional, boronyog as a non-partisan institution na kometido sa mandato kan institusyon sa o naidepensa ang nasyon. Mantinido man na nakafocus ang sa indang mga tauhan sa indang sinumpaan na trabaho na isulong ang rule of law as in ang chain of command. Sinabi man ninda Philippine Army spokesperson Colonel Louis de Maala as in Philippine Air Force spokesperson Colonel Maria Consuelo Castillo na wala sindang nare-receiving report as in namomonitor nin anuman na resignation hali sa saindang lado. Kadaklan sa mga Pilipino, nailing ang fake news bilang problema sigon sa ginibong survey kan social weather station kanakaaging bulan. Sa survey, nagluwas na 59% kan mga respondents ang nagtutubod na seryoso ang problema sa fake news sa internet as in social media, aro kan Facebook, X as in YouTube. Mientras na 21% man ang nagsasabing not serious ang problema sa fake news. Siriman, 21% ang daing desisyon. 62% man ang nagsasabing seryosong problema ang fake news sa traditional media, aro kan television, radyo asin periodiko. Mantang 18% ang nasabing bako seryoso, asin 21% ang undecided. Pinahimutikan ni Presidential Communications Office o PCO under Secretary Claire Castro na hinarang o dinakop kan law enforcers si First Lady Lisa Marcos sa iyang pagbisita sa Estados Unidos. Sinabi niyang nag-abot sa Manila ang Primera Dama bandang alas 5 nin aga kan Lunes, asin alas 5:58 pauli na ini sa iyang lugar hali sa aeropuerto. Magirumduman na nagduman sa California si First Lady Lisa para makisumaro sa mga event na Meeting of the Minds as in Manila International Film Festival. Bareta hali sa ibang nasyon, ipigiras ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang naging resulta kan pag-uron ninda kan Estados Unidos na ginibo sa Saudi Arabia. Sinabi kanina na nasabing pag-ururon sa rong constructive kay banan ang mga representantes kan Estados Unidos. O yun man sinda sa naging propesto kan Amerika na ceasefire deal ninda sa Russia. Tinawanin importansya ni Zelensky ang papel kan Estados Unidos sa pagpautob nin urulay pangkatrangiluan para dagustang matapos ang giyera ninda kan Russia. Baretang Sports, pinatawan nin $129,000 na multa ang British boxer na si Chris Eubank Jr. Ini matapos na rapaduhon niya nin bunay ang kapwa niyang British boxer na si Conor Benn. Nangyari ang insidente sa press conference kanakatalaan ng laban kan duwa sa masunod na bulan sa United Kingdom. Kan taong 2022, pakuta ang laban kan duwa alagad buminagsak sa drug test si Benn. Taon 2023, kan tugutan kan World Boxing Council na makalaban si Benn kung sain an illegal substance na nahiling dahilan sa grabing pagkaon kaininin bunay. Nakatalaan na maglaban ang duwa sa maabot na Abril 26 sa Tottenham Hotspur Stadium sa London. Ang 35 anyos na si Eubank, igwang 34 na gana asin tulong daog. Mantang ang 28 anyos na si Benn, igwang 23 na gana asin daing daog. Ultimo sa detalles kan Bareta ang kamugtakan kan panahon nasa linya ang pag-asa. Diyos marahay na pagkagapot sa mga taga DCGB asin sa gabos na nagdadangog asin nagsusubaybay kang DCGB. Sa ngayon na Marso 14, 2025, ininang sa tuyang latest update sa kamugtakan kang sa tuyang panahon. Easterly so malinsangang paros na hali sa sirangang kadagatang Pasipiko. Ang padagos na nakapekto sa enterong nasyon dahil ang kayan digdis sa Kabikulan, magiging bahagyang panganguron sa
sagkod mapanganuro na kalangitan na may mga pulo-pulo mga paguran o pagkikilat pagdaguldol. Ang parosay maluya sagkod moderato na di sa sirangan sagkod norte sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat ning Kabikulan magiging banayad sagkod sa moderato ang pagukol. Kinatayang agwat ning temperatura pigila umampoon 26 sagkod 32 grado sentigrado. Asin ang saldangay masirang at yan na alas 5:53 ning pagkaga. Nasin masulnop at yan na alas 5:55 ning pagkahapon. Ini sa Melvin Almohela reporting live halidigdi sa DOST Pag-asa Ligas. Yan mga tugang nga detalyes kan mga barata ngunyan na Biyernes. Sa pangaran kan mga pagiriba, Mardila, Angel Mostaza, Jenny Balyaran sa Newsbase, Ronald Baldo sa Lado Technical, asin Pag-asa. Kami ang nagatud kan Bareta. Ako po, si Jasmine Balolo. Ako man po si Edwin Taral na nagsasabing salamat kan sa indong pagantabay. Masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB Barata alas 7. Abangan niraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. May plus ba ka mo sa life? Yes! Dapat pati ka